na Afrika yenu kuma anoredu leo kutangaka kujitisanga ni mkurelile saka chilote nda mari wakati mamra nda wako kuru mwesho Afrika anoti chenge itambua zose yukuti kundi samba kuru zose zasaka akatipiza mkurelilo jino jamanga mshimba bakanmanga mshimba mshirelesa Deus está assim, vamos correr no mundo chique. Aí nós vamos lá. Meu rica na água, nós chimba vamos fazer outro ano. Se papá morrer, eu chego com o meu cachinho aqui, vou achar. As últimas vezes, se papá morrer, vaca se me morrer, eu vou ser moleque, vou matar ele por ano, vou ter que pôr. Se olhar para o meu lado, vamos lá por uma chave, vamos lá para o ano, vamos lá para o ano, programa, vamos lá chimba. O chimba, sacada, se tira de saco, descer no dó, cada vez que era mais, só ele ia cantar com o soro na mãe. Sacando, jolio. Aci zoda mbona wakoto wa Jesu, jini wacho hini. Saka mchika na maya kunonde, unote ya ocha hini. Ndokona kwa zumaraka nita wakoto wa Jesu, nisanga na wakoto leshi, jini wacho chayo chayo. Saka hapa maka mchika ura mchika wa hapu mkuu zani na basi. Nguwa zelu zese, kasi hiyo kwa zeli isu. Asi zile zake nguwa zaki na uzisu. Kwa makwetu kwa chini nako kwa chapo wanajua wa maru. Akusiko kuni chinja kuda kwetu. Akusiko chinja kuda kwa hali. Kama hali hali. Africa na foto
Não, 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 não